Sean Bradley fydd hi. O ryw chydig llai na 20 llath. Bradley felly dros y mur, ac mae'n gol hyfryd! Amergyd gan Sean Bradley. Drychwch ar y dechneg. Bradley yn codi'r bêl dros ben y mur a heibio Alex Lang. Price felly o ryw 20 llath dros ben y mur, a mae'n gol! Am dechneg hyfryd unwaith eto. Wel, dyn ni wedi gweld 2 gol o'r safon ucha, a Tom Price yn ymateb yn wych i'r Met rhagorol. Mae'r Met yn gyfartal wedi 23 o funudau, Met 1, Carnarfon 1. Craven mewn ychydig o le fan hyn, y bêl mlaen at Chubb. Mae Chubb yn glir i fewn i'r cwrt Cosby, yn ei sgwario ddi. Mae'n gol, ydy ddi'n gefn yr hwyd? Nag yw, am arbediad rhagorol gan Lewis Webb. Ond i'n meddwl fod y Met wedi sgorio i hael o'r prynawn, chwarae hyfryd rhwng Craven a rhyw ffordd Webb yn arbed yr ergyd gan Sam Jones, chwarae rhagorol gan y golwr fyna. Louis Lloyd. Lloyd, chwarae da yn erbyn Craven, mae Lloyd yn dal i fynd i fewn i'r cwrt Cosby. Lloyd, nôl at Davies, Davies yn troi ar ei drod chwith. Mae wedi cael ei tharo lawr, ail gyfle i Davies, ac am arbediad da gan Alex Lang, oedd angen y bawen na. Davies yn cael ei rhwystro, ond wedyn yn troi nôl ar ei drod chwith ac am arbediad gan Alex Lang unwaith eto yn y gol i'r Met. Digonedd o le gan Bradley ar yr asgell chwith yma. Bradley yn herio Craven nôl at Cartwright, cyfle fan hyn yn groesiad i ganol y cwrt Cosby, y penniad ymlaen gan Louis Lloyd. Mae dal yno i Gaernarfon, dwi'n wedi cael ei chlirio at Zach Clark, yn cael ei tharo lawr gan Price, a croesiad gan Donoghue ar penniad, ac am arbediad unwaith eto gan Alex Lang. Croesiad hyfryd o'r dde gan Clark, y penniad gan Louis Lloyd, a rhyw ffordd Alex Lang ar bawen na unwaith eto. Cyfartal yw i o hyd y Met 1, Carnarfon 1, y penniad gryf ymlaen gan Williams, y sodled gan Liam Lloyd, ond McCarthy yno i'r Met yn cryfhau, does neb ar gyfel. Sam Jones sydd ddim yn cam sefyll, mond Lewis Rees i fi fewn i'r cwrt Cosby. Sam Jones ar croesiad, ac yno mae Elliot Evans! Ac mae'r Met ar y blaen, gwrth ymosodiad chwym gan y myfyrwyr. Doedd neb ar gyfel Sam Jones yn ei sgwario ddi, ac Elliot Evans yn sgorio i 9fed gol yn y gyngred. 10 munud i fewn i'r ail hanner, y Met 2, Carnarfon 1. Wedi dechrau Gwion Dafydd, y bêl mlaen at Zach Clark, y penniad yn glir gan McCarthy. Mae'n syrthio at Louis Lloyd, y penniad mlaen at Clark sy'n ceisio troi. Clark yn barhau i fynd ar ochr y cwrt Cosby. Penniad yn gryf mlaen at Bradley. Bradley at ochr y cwrt Cosby, nôl at Zach Clark. Tackle dda gan Sodi i'r Met. Louis Lloyd yn parhau. Carnarfon yn gofyn am lawio fewn y cwrt Cosby fyna, ond na medde'r dyfarnwr ac yn ei parhau. Jones yn cael ei orfodi nôl. Elliot Evans yn cynnig i hun. Jones yn parhau ar hediad at ochr y cwrt Cosby. Mae'n dacl waig gan Sam Jones fan hyn. Mae e mewn trwbl. Ac mae'n gerdyn coch i Sam Jones. Mi oedd hi'n dacl hwyr, yn sicr yn dangos i studs fan hyn. Ac mae'n gerdyn coch i'r ymosodwr gyda'i dîm ar y blaen, gyda'i 20 munud yn weddill yma yng Nghyncoed. Elliot Evans ar y bêl ar y llinell hanner i'r Met, does neb o'i flanau. Tom Price, chwarae hyfryd gan Elliot Evans. Tom Price i ochr y cwrt Cosby am gyfle fel hyn i'r Met. Tom Price yn cael ei wthio, os yna gic os motyn. Na, medde'r dyfarnwr, cic gol yn unig. Wel, am benderfyniad bydde hynny wedi bod, ond i ni'n parhau chwarae ar ochr draw. Darren Thomas yn derbyn y bêl yn syth, yn ennill y dacl yn fyr at Adam Davies, at Morgan Owen. Wel, mae un o chwaraewyr y Met yn parhau ar lawr. Os na gyfle fan hyn i... mae'n gol i Gaernarfon! A Gwion Dafydd sydd wedi dod ar cofis yn gyfartal gyda 8 o funudau'n weddill. Gol allan o'n unlle. Mi oedd Tom Price ar lawr i'r Met. Chwaraewch mlaen medde'r dyfarnwr. A Gwion Dafydd yn sgorio i Gaernarfon. Met 2, Carnarfon 2. Mae'n basal syth at Tom Price. Price at Emlyn Lewis.
Elliot Evans, chwarae da, draw at CJ Craven ar asgell dde. Nôl at Emlyn, Elliot Evans, y bêl nôl at CJ Craven, yn barhau ei rediad am arbediad gwych gan Lewis Webb.